Eishomero rya Bwamba Junior eririkushangwa omu gomborora ya Rukiri ni rimwe aha mashomero omuri Ibanda againe omwijurirano gw'abaana kandi bwanyima y'ekizibu eki, abazaire nikwo kusharamu kutaho ekyombeko ky'emyariiro. Francis Mwijukye n'omwe aha bagyenyi bakuru abahikire aha kwombeka eishomero eri kandi ogu abasiimire ahabw'omujinya ogu boorekire. Obwegyese nikyo kintu kyonka omu ihanga omu, omu nsi omu, ekirikureetera omwana w'omworo n'omwana w'omugaiga baashutama aha meeza emwe. Tihariho kindi. Kandi naagura embuzi ibiri, buri mbuzi emitwaro 50. Buri panado ezo ni miriyoni 7 n'emitwaro 7 muzimpandikeho then ahasigara kandi bwena bwe tinkamazire ngaruke mbongyereyo. Ahabw'okuba eri n'eishomero rya gavumenti, gavumenti eshemereire kuba neeyombekyera abaana baayo. Kwonka ahabw'okukora gye kandi n'ahabw'okugira abaana baingi, ku twashutamire nawe n'ahabw'okugira abazaire b'okumuhagira, abazaire baagira ngu nitwenda kutamu sente twombekye, nawe yaagira ngu aine capacity y'okumobilizinga bagyenzi be, tumukwatse ayombeke ekizimbe kya kanyina. Twamwikiriza. Nka Martin Barigye nakwatanisaho abazaire n'eishomero na sapotinga n'obushaho ashatu obwa cement. Ekyombeko eki aba nibateebereza ngu nikiija kumaraho miriyoni zirikurenga omuri 400 kandi eizooba rya nyimwabazyo batandikire kuronda esente ezi. Byona nibirungi ahabwa Mwamba Junior kwonka twine ekizibu eki bakweta funda nka street emwe y'eibanda. Mbwenu kutwamaze kushanga ngu tufunzire twagira ngu reka tubatege emikono eizooba eri tubeete ngu tukwatireho. Omu kutaho Bwombeka habaireho n'ekitambo kya misa ekibembirwe Rev. Father Robert Karuru, Bwana mukuru wa Parish eya Mabonwa kandi nawe ahigire abazaire. Ashaarura nigarugira aha mihingire. Ku orikuhinga kubi, oshaarura kubi. Okihinga kurungi, oshaarura kurungi. Omugandi Ishe-abareeberezi Lambert Bainomugisha ku abaire ayebembeire ekitambo kya misa omu kereziya ya Nyamitanga, ahabwire abeebembezi b'amashomero okuhikiiriza omwoga ogw'okuba abeegyesa barungi. Endahiro yaanyu y'abarikushomesa, Recommit yourselves. Recommit yourselves. Nimwe murikutendeka entumwa. Omu kitambo kya misa eki, habaireho n'okubugana okwa ba head teachers abarikwebembera amashomero agari ahansi y'omusingye gw'ekereziya okuruga omu itware rya Mbarara. Kwonka torikwija kushashura kuba headmaster, kuba headmaster. If there are some who are being taught, being paid to be headmaster but the middle, I think there needs to be a change. Don't pay people to be headmasters. Ba Bishopu narakuuka amaani munonga n'ekiikirizo kyabonera ahabw'okuba yariyo natugambira ngu omushomesa n'okushomesa amazima kandi nikyo amazima omu muringo gwona nikirungi munonga kandi kyongyera okuhamya eihanga eri okubaasa kuritwara omu maisho. Egi yatuhabura munonga aha mitwarize yaitu n'amashomero gaitu kandi n'okuhamya omu diini kukora emisingi. Kuba ab'amazima twegyese abaana ebihikire tubaase kubatunguura omu maka gaabo n'omu kereziya yaitu n'eihanga ryona. Gashakwa Timothy Mushabe na Arrow Wasswa.